Tongmati masih salbar siwo tiprasa borsongo busagrani bumati busagrani bufa kharlaimani cholailia abhai kino tini belaina kotoma kotor kase pheuka khoi hangkorbe khobjak Teliamurani Ramkrishnapur parani bukhukjuk Priyabala Deborma mungui abhai kino tini chasala fungni achukjarawo bukhukjuk Priyabala Deborma nogni ongkhori thangmani kotoma abono haikino rutuklai nogno khuni borok nasinglajak tei wanalajak boro thangka boro tongkha boro jaka lukurunu nugui tongkhangke okok dung number kwrwngdi hinui okok dung number sahor di hinui borokni koimung nogno khuni borokni